Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen kaningche ponatengke lapuhenlo. Cabinet Ministers lapen Ministers kedoan pregjam rong rubarlo nikre pho pharman dodam nangchi. Nimithang mata ongdung arong along kahumri dam padoji. Laso long government asaiki arum bangsuri photum aphan ingwai ponsi ni thom apharman rong rubarlo padopon popusi ningche pon. Assam government hinpen Assam cabinet ministers, member of parliament mati MPs, member of legislative assembly mati MLAs lapen preja masai kamalong thedung arpu kedo asai khia tuma phan kiwangjia cheklo angbong ni kre pho pharman rong rubarluk ke pahumri damjia phan kachiparai pon padolo. Labangso kachiparai pon hut cabinet ministers lapen ministers kedo an pregjam rong rubarlo ni kre pho pharman dodam nangji. Nimithang amata ongdung arong along kahumri dam padoji. Laso long government asaiki arum bangsuri photuma phan ingwai ponsi ni thom apharman rong rubarlo padopon popusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ningje ponlo. Surihini ra krepli aningkan pen chenglok piniarni an India Prime Minister Narendra Modi hin pen ongdung rada phan ke panong pi government schemes ke ding pon tukpiklo. Lapuson thak si state government pen sitami ki dukelak arada phan ke panong pi pregjam project krep ho an kideng pondolo. Laso long jesimette lake old age pension arunodoi ration card ayushman scheme henlo. Lasi labangso scheme lapen pregjam along ahok pet kilinangji lapen kilong dun vek nangji abang phu abang phiatum along labangso warsai lelema mati ko anang deng ansi kichun pon ma pu ahok pet kachini ponji aphansi government pen cheparai ponlo. Labangso rong rup ka humri damahut haladak amatsi sangnangpung. Chief Minister Amithang hin pesi government pen kideng pon a project la pen scheme along warsai kilong dun vek nangji abang phu abang phiatum along warsai lelema pu ingcha pon pu. Labangso ka humri pon hut si pregjam ministers atum government school a hemalong benches desks lapen mea warsai long lo malong le maputa ketali padopon puputa Assam Chief Minister hin pen ningje pon. State government hin pen rong rubarlo towar ke pali et ji aphan pura ongdung projects ke paje pon dopiklo. Bon sitami pinangana rong along ke towar selam pon pedet ason sitami thek ponong lo. La silahaya puthak non adimak long ka humri dampen klardak ang thek long pon puputa Assam Chief Minister hin pen ningje pon thu. State Desk Report, Karbiang Long Live.